Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaluna 29 di desèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna 29 di desèmber. E título ta Pablo na kadena. Miéntras e tabata na Masedonia, Pablo ta menshoná múltiple enkarselashon, 2 Korintionan 6, 5, 11, 23 i 7, 5. E promé momentu registrá tabata na Felipe, Echonan 16, 16 te ku 24. Despues a enkarsel'é na Herusalèm pa un ratu kòrtiku promé ku nan a transfer'é pa prizòn na Sesarea. Den otro pasashi, Pablo ta menshoná di ta enkadená, Filemon 10, 13, Beibel Santu. Ounke e tabata bou di aresto na kas di Roma, e tabata enkadená na un soldá romano élite, Ignacio, un kristian di inisio di segundo siglo ku tabata enkadená di e mes un forma aki, a deskribié ku e sòldánan tabata komportá nan mes manera bestia salbahe, punchi punchi, ku únikamente ta empehorá ora ku trata nan bon. Se skibí den buki di Michael W. Holmans ed. The Apostolic Feather, Grand Rapids, MI. Baker Academic, 2007, página 231. Nos ta bai lesa 2 Korintionan 4, 7 te ku 12. Den e pasashi aki, kiko ta revelá kon Pablo por a soportá e pruebanan ku el a enfrentá? Kiko ta parse di ta enfoké di su bida? Ma nos tin e tesoro aki den pòchi di klei, pa e ekselensia di e poder por ta di Dios i no di nos mes. Nos ta wòrdu primí di tur banda, ma nos no ta keda plechá. Nos no ta mira salida, ma no ta desesperá. Nos ta wòrdu persiguí, ma no ta keda desampará. Nos ta wòrdu tumbá abou, ma no destruí. Hibando semper den nos kurpa e morto di Hesus, pa e bida di Hesus tambe por wòrdu manifestá den nos kurpa. Pasobra nos ku ta biba ta wòrdu entregá konstantemente na morto pa motibu di Hesus, pa e bida di Hesus tambe por wòrdu manifestá den nos karni mortal. Asina, morto ta obra den nos, ma mi bida den boso. No ta importá kon difísil bida a bira, Pablo tabata kapas pa mira e banda positivo i esei a dun'é kurashi pa soportá e strès. Apesar ku Satanas a lansa tur loke e tabata por riba dje, Pablo tabata sa ku e no tabata bandoná. Ta bai lesa 2 Korintionan 6, 3 te ku 7. Ki rekurso spiritual Pablo tabata tin disponibel pa yud'é enfrentá e difikultatnan aki? Ta bisa, Nos no ta duna motibu di ofensa den nada, pa e ministerio no wòrdu desakreditá, ma den tur kos nos ta rekomendá nos mes komo sirbidónan di Dios, den hopi perseveransia, den aflikshon, den fatigua, den angustia, den sota, den prizòn, den lamentamentu di e pueblo, den trabou duru, den pèrdèmentu di soño, den hamber, den puresa, den konosementu, den pasenshi, den kariño, den spiritu santu, den amor berdadero, den e palabranan di bèrdat, den e poder di Dios, pa medio di e armanan di hustisia pa e man drechi i pa e man robes. Hopi bes nos por sinti tentá pa wak nos sirkunstansianan, nos debilidatnan òf nos fayanan di pasado i bira desanimá. Ta na e momentu asina aki nos mester kòrda tur e provisionnan inkreibel ku Dios a hasi pa nos éksito den e lucha kontra maldat. Un di esnan di mas importante ta Beibel mes, e Palabra di bèrdat, pasobra nos por siña tantu for di e erornan di otro hende komo. for di e manera ku e hendenan aki a logra. Ademas, Spiritu Santu ta hasi efikas loke e Redentor di e mundu a realisá. Ta Spiritu ta hasi e kurason puru. Pa medio di Spiritu e kreyente ta bira partisipante di e naturalesa divino. Kristu a duna Su Spiritu komo poder divino pa vense tur tendensia hereditario i kultivá pa maldat, i pa laga marka di Su propio karakter riba Su iglesia. Esei ta den buki di Ellen G. White den The Desire of Ages den página 671. Ku nos por komo laiko òf kreyente semper bai rekomendá nos mes komo sirbidónan di Dios. Dos Korintian seis, kuater. Kiko esei ta nifiká? Amèn, amèn, rumannan. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu. Esun di djaluna bintinuebe di desèmber. Pablo na kadena. M'a kaba ruman, m'a kaba ku e parti aki i mi ta verwagt abo tambe ta bai hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta troba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia i keda di tune, pasobra kada un ta un i no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.